Tuni jingkah a thilsoh a chu nana musoh kei diu katahsan tan. Jingkah langa chun video ho nang kana sem tan. Chong chu nana hetsoh kei diu ahitauvin. Eiho hi tuchan a vang hi, eiho hin boldoh imacha inei naipouvin, chuban le kisin hung kisin mo pou tiuvin. Ajeh chu thil hi aphat phat hung um nan tin hijongle, chuche chu tunia hin lunggel neocha khat, video chomcha khat khan bol ding hin ajeh chun, chuche chun seikhel ahiloule seival ho jong chu hung um maithei intin, chuche chu um jongle kingaithem u tiuvin, kingaidam masa u tiuvin, ajeh chu ipu nat jeh a la chu, chuche chu hung kisei go ahin. Hijeh chun chuche chu ina kihetthem to ding uvin jong, viewers ho le subscriber ho le ave jouse chunga temna kahin nei in ahi. Tuhin thu tam hung sei tapou tiuvin, a video topic pen hi ana pan u tiuvin. Tu jingkah chun Loibol langa mi thum hinkho ichan u ahi, chong chu haosapu le haosapi le atupa pa ahiuvin na. Chuban le anumei pen hi naovop hi nalai in, naovop a, naovop hi nalai in, tabang chan gei ahi. Tangkhul terrorist, NSCN-IM le ZUF-K, chuho hin tu jingkah chun ahin bulu uvin. Chuche chun vangset toh haosapu le haosapi le atupa hin atuh khauvin ahi. Hiche igel a le punat umtah ahin, lainat hung um in, itobanga hi ithi thi jeng diu ham, mi ikimatsah sah jeng diu ham, ahiloule mi hi ithi chai kon lang le bou hi eiho hin thil hi bol ding itiu ham mong kahet hih in na. Tua hi kithi chai gam deh deh ta ahi vanga, eihon tua hi iboipi thupi pen u chu imacha dang hilou. Hitile condemnation letter kajih thei in kathot thei dem hiti ho ngen chu ahitan na. Chu condemnation letter jih jong chu apha poi kati na man ahipoi. Hijongle thil hi condemnation letter ijat jih u tiuvin, rally ijat cheu tin hijongle, amahon eitha ding banga eitha thotho u, mat ding banga eimat thotho hiuvin. Chuche hi kigeldohna hung nei khamset ahitan na. Hijeh chun chuche bol sangin eihon jong lethuhna chet chet hi kinei thei le, ti hi mipi lunggel, chuban le eima lunggel jong ahin hijongle, chuche chu aphatna jo a lah ahiloule hiche sanga pha jo jo chu agel jong jo himai thei uvin tin, mu a mipite lungsung hung ponat val tengle mipi hi, mipite hung sosang ji ahi ti chu kahin sei nom in. Chuban le tu jingkah chun amaho langa kona video hung viral khatcha namu lou ding ahiuvin. Mite pil thei dan, mite kiven thei dan chu tabang chu ahi na. Eiho vang chu gal kap lai lai jongle video la loi jong ana kium nalai in, chuche chu than louna di cheng chang ga thang kit ji nalai. Tuang chu athan jia lai Tangkhul pa ahiloule Kacha Naga pa thusei hi ve leu chu, amahon le amaho kikap tou va ipi dinga na Kacha Naga ho eingoh u ham tia thu asei nalai ahiuvin na. Hiche amahon hiche video hung viral pen chu jingkah hung viral pen chu pen hi amahon pansahna ahin nei ahi. Tabang chu hin hiche mi pansahna thei in ahiloule mi thil bol theina dingin eiho video hi kisi viral ji pou te ti nom in. Tuni jong chun video neo khat hung viral in, hiche min pansahna anei uva, eiho le eiho kikap tou dan a einei u chun na punat lou u. Min tabang chan geiya chu min einei u, eimaho le amaho kithat tou va, midang eingoh uve. Kukite Mizo te ahiuve tia min eingoh nalai ahiuvin. Chuche chu igel a le, pasal khat dinga igel le vang chu thangtom mong mong ahi na. Mi isa hitabanga atha uva ahile, amaho le amaho kikap tou ahiuve tia eingoh kit nalai ahi. Chuche hi igel a le punat min einuisat jeh uva chu min tabang ha hi min eingoh u ahi. Amaho thu hi alik louna ding le amaho hin akap u hi hetdoh lou thu hi divert abol got ahi, divert bol dinga hichea, hiche pan thu asei ahi na, hijeh chun tukal tunung ban le VV hita tahiloule Samsao ho tave tahi. Chuche lah a kon hin kiveng diu te tia ka asetna kasei ahipon na, kiven diu chu kadei ahin, hichea chu kahin sei ahin. Chuban le tunung tuban jong le eiho hi itobanga plan hin nei diu ham, itobanga thil hin gon diu ham kihe nailou ahin, hijongle thu hi ngah hat u tiuvin, lamkai langa kon ngah hat u tiuvin. Tua hi eiho hi kisinmo phat phat ahilouleh kisinmo to phat ahi tapon, eiho tua hi um thim thei jong hi talou u hin na. Nung ima a galmite dimset hitan hi chun kidemto phat ahilou, kiseiset phat ahilouleh kivoh phat jong hi tapon, tua hi eiho kingailu tah a ichen khom diu joh chu phajo ahi ti chu tuni video chomchat kahoulimna hin seikhel um ahile lungset in kingaidam u tiuvin, ajeh chu thu hi phatalou hen ahilouleh chisangin hoitalou hen katina langa thu kaseidoh ahin, chu chu nangaima dinguva kaseidoh um le lungset tah in ngaidam kahin thum masat ahi. Ahijongle tuni video kaboldoh thei chu hichan chu tan tin, phat dang kit dan le video in kimuto update thei ding peh inge. Ahijongle nabon damsel tauvin.